Кутмандуу кечиңиздер менен, кымбаттуу замандаштар, бул жерге келген меймандар жана жалпы эле телекөрүүчүлөр. Бул адабият деген өзү кызык нерсе боло турбайбы? Айрыкча акындардын тагдыры бирде ачылып, бирде жабылып дегендей, кээ бир таланттар ачылса дагы ал ошол убагында үстөмдүккө туш келип, күнү бүтүп, тагдыры сынган. Муну биз адабияттын тарыхынан жакшы билебиз. Кээ бир акындарыбыз бар, бир китеби чыгып чыкпай, элдин жүрөгүнөн түнөк таап, бир сабы жарык көрбөй туруп, бүткүл эл жаттап алат. Кээ бир акындарыбыз бар, ондогон китептери чыгып, 10 сабыры ар бирибиздин көңүлүбүзгө сакталбай калат. Муну өзүбүз жакшы билебиз. Мындай акындар бизде көп. Анын атын айтпасам деле өзүңөр билесиздер. Атын айтсам, мени жаман көрүшөт. Эми ушундай жана мен айткан акындардын тагдырына туш болгондордун бири ушул убакка чейин эл алдына эч убакта чыгып көрбөгөн, өзүнүн ырларын окуп көрбөгөн, бирок анын жазгандары биздин ар бир жүрөгүбүздө сакталуу, ар бирибиздин үйүбүздө магниттик жазууда, лентада, тасмада сакталуу. 13 жашар баланын арманы, каты, же болбосо эненин баласына жазган каты, 6 баласы согушта өлүп кайтпай калган эненин арманы деги толуп жатат. Ошолордун баарын бүгүн сиздер ушул жерден угасыздар, аткарган адамдарды көрөсүздөр, автору менен таанышасыздар. Бүгүн ушул сөз кылалы деп адаби музыкалык теле лира кечебиздин күнөөлүү адамы, ээси, жана биз айткан акын Хакен Алмазбеков. Рахмат деди. Саламдашып алайын деп атат да дегенде. Кымбаттуу жолдоштор, замандаштар, бир нерсени эсиңизге салайын. Ушу биз менен сиздердин ортоңуздарда, автордун ортосунда, аткаруучулардын ортосунда мындай байланыш болсо деген тилек бар. Сурооңуздар болсо, кагаз жүзүндө болобу, ооз жүзүндө болобу, микрофондор турат, атайыбыз орнотуп койдук. Эми үчүн ушул убакка чейин көрүнбөй келген бул киши жана башка суроолорду өзүңүздөр берип, өз оозунан угуңуздар. Анан сүйлөйт. Саламат есен барсыңбы? Кала келдим бул жерге, акынды кыйык парсымды. Берип бүгүн калайын, бер албай жүргөн карсымды. Акын Замирбек Үсөнбаев. Туғандар бұл бізді сахнаға деп шыққан деле ырдап, өзі бір четибиздин сөздөрдү укпай силер деле жаман көнүп калгансыздар. Ырдаардан мурун бүгүн Хакен акенин кечесинде бир пайдаланып сүйлөп алайын деп атам. Ушумо чыканактай болгон киши менимче апырткан деле жерим жок, ала тоодой таланттын ээси. Мына ошон үчүн биз колдон келишинче көп жылдардан бери ушу киши менен чыгармачылык байланышта жүрөбүз. Biz жаңыдан талпынып, учабыз деп аракет кылып жүргөн учурларда чыгармачылык дем берген, акыл насаатын айткан, агалык сөзүн айткан мына ушу Хакен аке болчу. Бүгүн мына кечеңиз кыргызда жакшы сөз бар, ак ийилет бирок сынбайт дейт. Мына ошо эмгегиң колуңа тийип бүгүн элиң келип турат Хакен аке. Мен ошол сиздин чыгармаларыңыздын ичинен жыргалың күлкүң эл менен деген бир жазган термеңиз бар. Ошондон bir үзүндүр да перейин да
Anan akın emesmin ma, ayağın özüm bileyin. Tartına tırçın emneden, taştaylı bir astoy termeden. Jaltana takın emneden, jal pelgen aytıp termeden, talantqa tamaysın berer, taraza bolot el degen. Akındın uçkul kıyalın ay çapçıp kündü sermegen, bulkuna talı saydoğdum, buğluksa gülük kerimeden, avaltanca soğuk oşondoy alalbay tözü berbegen. Malkı takılsan cumuştu mаңдайдың көрkü termenen, etegin eki bolabın emgektin gülün terbegen, ıntımak turmuş kerbenin ırыстın жүгün tengdegen. Intımak bakıt peşigin ırıstı veldi terbegen, tügönbes turmuş joluna kim getip kimder gilbegen. Jıldızqa bilik kılsan da jırgalın gülükün elmenen, barısın birde koynunan karaçı batırıp turgan jergeni. Girdebey töçpöt sulu söz, kede girbin dep turat kuru söz. Eskirбей töçpöt sulu söz, eşikten ötpöt kuru söz. Kaşayıt atjandың özgöçö, kapşıttan çıkkan buru söz. Jaman aytpay jakşı jok, жаңылбай tuşul ulu söz. Jamandık başka tüşkönde, janğa dem bolot жылуу söz. Birde var birde jok bolup, birden aç birde tok bolup. Adamzat ötöt düýnödön, alıskan atkan ok bolup. Kanjıgan kabat kolun mart, kapkaydan dostor top tolup. Armansız doğrun sürçügüm argimge turbay toktolup. Jarbaşa tüsse bir kırsıga, degi jalındaytan için çok bolup. Ömrü kabak tüy bөгön, ökünüp bir da güy bөгön. Özerki menen tayrаңda ötkön kim eken düýnödön. Oň bogon kırsık dalaydın oň joldan bura süýlegen, beyçeki söstü süýbegen, betke aytyp açık süýlegen, aldartın bayka işkılıp artынан uşak üýbegen, jarao kerine bir elderdim. Çımby jalanyna kırsık üýlegen. Kim eken taňaň atpagan, kim eken günü batpagan. Turmuştun joluň oşondoy tuyak jok jaza baspagan, kabılsa kırsyk jan emes kaybeden kulay taskadan. Hayratsız jigit katarlap beles aşpagan, teňirge kolu jetse da teň düşün çamba jakşadan. Joodon da jaman emespe, joldoşun jolga taştagan, talanttın şıktın joktugu, talpynyp alga şaşpagan. Bilimdin bolboyt uyatı, bilbeseň sura başkadan. Büdömük bolboyt işiňde, bütürseň özüň baştagan. Makuluk emeği emine, mahavat balın tatpagan. Ötkör ötkünün zar menen, östeňin izdep tappagan. Aviri joktun belgisin ayı var jandın aktagan. Ar jerde jüret sandalı agayın elge batpagan. Tuğandın bilbeyt kadrın turmuştun gorun tartpagan. Gülüktün kimge geregi gül öntüp alış çappagan. Kırandın bagın açpayı kıyabı menen taptagan. Tavına gelgen atçur kayta, degi taybır ula gembi kaşkadan. Kuyutta gelet kütbögön, gede gül kuda bolot bütbögön. Barbeken çında turmuşka baş yiyip dize bükbögön, kılıçtay gayrat bir gana kırsıktım belim büktөгön. Жаңылsa gayran oňollot, jaşoodon ümit üzbögön. Talant bar jerde vakıt bar, tamırın tereň tüptögön. Talıkpay ömür ötkönçö, talant kotalay jüktögön. Gegestiň öşçüde ömür jalyny, ökünüç kıynap janyňa, ülmüňdey tüşüp zamattan ümittün güýgen, jarıgyň özögüň güýüp turgandan ört jalyp tuşsuz jagıňa. Bilbeksen bolup gaýbir dost biri surap koýbay talyňa, kelebi gaýralyp ketken soň goldan kadyry. Oňolmak bile boldu dep oýlasa gerek kalyby. Oňolbay turgan emne bar, degin oşol deleň estin jaramy. Arganday günge tuş bolu, bul adamdın başta bagınan. Aynıbay aytkan anık söz, almaca koşkan şagınan. Birok taptakır gayran özgörtken tarbiya güçtüğü varınan. Oylosoň sezim össün dep, okuşun gerek avıdan. Adamдар menen sıylaşıp, adeptin tatıp balınan. Tübünden eşkim kor bolboyt, tüzössö bala çagınan. Adaşı varım maydalap aldın kıtoptun çağınan. Aradale kalat baş çaykava, oşoň aynı ele gülüp tavınan. Emne var adam görbögön, emneni görböýt ölbögön. Emnenin bilsin kadrın elmenen ösüp ömbögön. Adamdın barkın bilebiň adamdın ayra bölbögön. Joldoşun syýlap jaratpas, joldoşdun syýyn görbögön. Arışın çıkıp oňunan, gegesden ar nerse gelip koluňan. Atagyň çıkıp turgandan ataylap tosup joluňdan maymylça. Oýnop kaşıňa aytyşkan salam aşıga. May çelpek tolup turgandar maymylça oýnop kaşıňa. Ilinpeyt gözge karanyna, kokus içti söle bir gün başyňy.
Kağu jep sүйgen kızının kaygırıp için ısıgan. Jürögüm uңdu dalaydı jüremin bayqap toytısынан. Attың aynege sүйüşpöyt ayны бас болып kızıllan. Tabışıp kayra batelle tarıngan болып kızıllan. Kızıqa batçı gündürdün kıygaçtap kettim tuşundan. Aytçıgım attың debesin ayrılsa qoldun oy kuşunan. Kılt etse tonun uğralı uları. Kızıqa qambay doy kumarı. Kılça kıl, oşa kılçay baskırçın doy kurağı eliri vergip turgandan elimdin ne bir ulanı. Gököydü kesip şumor, göz körüp öytünüp kulağı tüntüşüp alay düleylep tügönü bulam doy turağı. Zargılı oynap keçeli samalot mingen uvağı. Tal kanın artıp alıvgan koşo tavılbay eşek doy unana. Alemin atağı çıkıp çınında, asıydan çıkıp kunana. Bir keste tursa çirenip bir taylık jalan tumağı. Korbolot meyman güt albaya, degi koldo jaga tıyta kulağı. Kılbaysın bunu kol menen kırsıktın işi budağı. Andayda sağan anık dost ayanıp karap turabı. Belgülüde çıngari kimge bel bolup bekem turarı. Bar ele dostum bir bolboyt. Baykay jür ala kulağına. Aytılgan tamay ır bolup. Akındın ötkür kuralı. Aksada şeker tilingen. Ay akılsız hayvan uğabı. Tağışıl turmuş kül turmuş tağlaydın göçpöz turağı. Kımbat tuğmunday ömürde. Çınında kırsıktan esen doy turalı. Jakut bar elde marjan bar. Jaralıp kalgan arjam bar, düngüre valыс atağı, dübür tutuptu jargan bar, tuyun tuvaktı qarana, turmuş nizin çalgandar, güçünen talay jaratıp, güygönöt bolup jargandar, gulpunup gülgün ömürü kumardan toluqqangandar. Üşüntüp ötsöň ömürüň o çirkin kimden arman bar. Alemin ak kiygen günü göynögün asmandy qarap kalgan bar, adamdy gattan aylangır atasyn sökkön baldar bar, koңruktarta tekendep kor kılıp tengin çangandar. Jürüböýmegen elde jalmaňda ba, alardy jürügüspös kanday argan bar. Ayttırbay gelse bir kırsık, başlar araktan gelet min kırsık. Gömüske gelse bir kırsık körünö gelet min kırsık. Kırsıka jakın işkilik, kılasın nevir iççilik. Ayıpka jakın işkilik, aşıkçan içken iççilik. Bar jerde daim içkilik, baldar bari bir bolot iççilik. Biz ötçü jakın alış yol, bir ötüp ketçi kalış yol. Kılçay baskırçın gezinde kırsıktan jaşlar alыс bol. Arbıtpa eldin ezevinden azamat bolsoň nagыс bol. Alamdın kança güldürü, andan köp adam türlörü. Aytılıp bütpös bir dastan, adamlar uşul gündögü. Alkışın alıp elinin, ak emgek bilen gülgönü. Em kiçe dağın eptep gün berip etmenen çelde jürgönüň argimdin azır özünde arganday ömür sürmögü. Talpıntıbıň elge nur zamana, karaça talay gele talbay ündedi. Rahmet. Yaşından jaza başladın kake jalp elgen jagım jaskanın. Muna gelgen dile elder maqtadı, menin de gelip turat toy maqtagım. Başkanımınday koyalı içine bardı gelgen oy dаңktagın, antkeni kulağımdan ardayım süzdün kuyultup jaskan saptarın. Kımınday talıkpay kırgız elingdi maqtadın. Muna sizdin ırdın okusam, men görgöndey bolam timeli, möltürep bulak akkanın. Suyu kayıp suluğu baskanın, agarıp tаңdın atkanın. Bolboso timele bir okmuştu uçkanın, te bir kütün biyik toy askanın. Aytor göngüldögüsün tabasın, süstü köp jaktırat toy jaştarın. Emeğin ötkөнден kabar alalı, janan asekem aytıp ketkendey sizgen ölörgö tiydin oy zalalı. An estesen adamdın geegeste bir kölöt çöt toy kabağı. Ankeni gevir adamdar, azrediler avustu sol adam bar. Kiçine görmöksün bolup jürüştü muna uşul göröngülüdoy agany. Ankeni kebirde sizdi tengin albadı. Siz üçün geçtiği zaman aldağı. Ankeni bilinsen de kırgızka, bilinsenin tosku oldur sizdi bir topçul goldan qarmadı. Birok tolkunu güçtü talantka göbele tosku ol bolan albadı. Janan altın eğilip sınbayt deyt, bu sözdün altından kımbat salmağı. Muna karı jaş kerep oturat, karaçı gönü koy jaygadı. Bugünküle bergen geçeňisa, kake bütkülele kırgız mayrami. Yaşımdan berin koyurlarını ben canımdan artık toy görömün. Antkene sen görünbösöň de sakta da kake köpçülüktün barısın köp rakatkan oy bölödün. Muna çıkanaktan çoň emes görüp tursuňar bu çıgarmaçylardan ustun gölömün. Birok kölömünen yüzeseňe baykemin men köbürök göröm önörini.
Emin ellerge oy çıksın ırыңız. Anı çön dağın emgekti bir toptoy kılыңız. Görkömdü sonun ırmenen kake köpçülük gönüm burunuz. Halk sizke bugün kanday gülün sunuşsa, siz dağı jana kağdalı sonun ırlarda kalkыңızdan koy sununuz. Emi kıskasını oydum aytkanda, kadırı menen sı menen özünüz kalagan jaşka çıgыңız. Torgoydun özü tыңшаған, тоқтатып қойып сайрашын, ордолың елдің бұлбұлы, Осман құл бүгін қайдасың? Елімден ескі көшмөнін, өп-төп өткөнін, қанчырет тұқтық оғызынан қаража қалық төкмөнін. Жадабай ұқса мин қайра, жаралбай тандай тил қайра, ақ қалпақ әлді толқытып, қалым құл келсе бір қайра. Uçunar elim kuramez, kelet atbalдар артынан, azerlengirdadım ak bulut bolup kalkıgan, alkış alıp kelet atpınıt Zamırbek'ten артынан. Kaken Almazbekov'tun ayıldaş yoldaşlarının kızı Bermes Şadıkanova Hasan Kerimbayev'tin kaydasın degen Almazbekov'tun sözüne yazılgan ırnırda vermekçi. Gözünden seket boloyun, görünüp koyçu bir gayra. Gözünden seket boloyun, görünüp koyçu bir gayra. Aydın geçeli, canaşa baskan gezeli, damaşa kıyal söz aytsam, darına düştün tezeli, damaşa kıyal söz aytsam, darına düştün tezeli. Çeritip türküngü, sen qarap koyson söygümgü. Tımızın içim tızıldap, sağındım senin gülkündü. Tımızın içim tızıldap, sağındım senin gülkündü. Aynaldım kara gözünden, görünsin bula kayradan. Aynaldım kara gözünden, görünsin bula kayradan. Görünsin bula kayradan. Şiltep, ölgöndöy, ittey dege bir bölök sözdördüler, çıkarıp alışıp. Buna Kırgız'ın sözü suluğu söz, kınaptap tizgen şuru söz. Ölgöndöy, ittey degen bir özünçe çıktı buru söz.
Ölgöndey jakşı apam deydi. Ölgöndey jakşı atam deydi. Alar jübergen tamakta ittey, sugunu ittey yatam deydi. Süygönüm ittey suluğu deydi. Süyemin ittey munu deydi. Özü de ittey akıldı. Ölgöndey sıylap duru deydi. Oy aylanayın jaş baldar, oңda bele süylöylü. İttey degen sözüme baş kolu tuksa gülbeybi. Har bir akın elde var, aytılgan argıl terme var. Yaşagan kança can görüsöň oşonço türküm pendeň var. Adamzat asıla bürök arasında emne var. Aytayım biraz görgönümdü, bugün birazırak oylor mende var. Atanın anık jırgalı balanını zat kılgаны. İymense balan atadan içinde süyü sıylары. Jürökö tike karaşpay yüzünde turat de sıylары. Handaydın aytat bizdin el, degele balanım var de bıymanı. Eldin erçip kalbastan gıdırıp kıyla jol baskan. Kaçankı karın salt eken kadırlayt elim çambastam. Al saltka öngöyne menim oyungan alsak tambastan. Aradan çıktık okuylar adibim bulgap çang baskan. Jıttaşıp moyun alışma oyunga birge barışsa. Dankıldap birge jayında güygöndön obon salışsa. Munçogo birge tüsüsü bufetten kütüp tabışsa. Kut bolboy tata balada bular kurbuday bulup kalışsan. Ilаңı kuş, açarı kuşular bizge jatanık. Karasan tüzdü baksakallar gasiyet kaydan atalık. Obu jok bolboy oybaldar, oң ele jolgo basalık. Usunday şartlı jolotboy urugulaş kerek taşalıp. Biriden aç birde tok bolup, biride var birde jok bolup. Bir jolu veçir bergen biz bala gezde top tosup. Al gezde bizgen ugulçu, andan araktın atın ok bolup. Güylönüp altın bakanga, gülkülerga koştolup. Akçölmek joluk taştamay al olup, jürök kozgolup. Oy gayran oşol geçtegin oyumdun köbü jok bolup. İçkilik ordun baskanga, tuğandar içimde güyöt çok bolup. Tuğulgan günün belgilep, mına turdu veçiri berdi dep. Enkiler veçiri göbeyttün eritesi başı gengirep. Arak bar jerde ne bolboyt, aytpasam deleň el bilet. Anseden ayta geteyim, aytuğa biraz geldi gep. Güygünde veçiri baştalıp gülkülörgü çöp taş jarıp. Bir keste tımıy kalganda biz karay kalsak baş bagıp. Ölçösü getsin timele, öydüldi bolup jazdanıp. Jabıla gıyrap kalganda jabılda etek baş kalıp. Anandagı bir veçiri baştalıp dankılda gırlar baş jarıp. Tıngsınıp zulayka göbüne tıyımış bolup baş karıp. Oturgan bolsu jakşele ormoş kogülö kaş kagıp. Tük bilbey tamdan arkısım tün ötüp taң azgalıp. Sarayda jata toygonso anın sapastım töşün jazdanıp. 17 yaşta Muzakmat bugün oşogo veçir uzatmak. Jandanıp жаңы makabat Jamaldın oyun tuzaktap. Zarılbek siylap jattele, zakuskasını buza attap. Oygunup ketse janında, berkin ormo koy jatat kuşaktap. Atayla bözüm jattım de baytat debemin uşaktap. Tigige koyup günösüm tim boldu biraz bışaktap. Baldırkan çağın gölügün, tuğandar baldardan akmak kız akmak. Talaydın bugün çoң dolu zaman tuntursa oң kolu. Jangıyıp ketet görgönde jaştarga bulgan şoldogu. Taң ata bütü veçiri tarkagan okşoyt bol jolu. Sayı jok sayыбек turuga, salaktap butu kolduru. Tokubay mini
тартып алган дейт. Топчубай сынды жоргону айтканда сөздүн ырасын. Айла жок кандай кыласың? Бакирдин эле барыптыр тиги Балтектин квартирасын. Мунусун көргөн атене мункан байгантип чыдасын. Берегimiz ооканада белчиден басканчыласын. Мас болуп турган Мамыттын маңдайдан кимдер сыласын. Жакында барчың эр болсоң жака бир жеп тынасың. Жақсылық жолға бараткан бүгін жаштарды бүрө торойбу. Жарымес неме болбосо жамандык ишке жолойбу. Абири кетсе балдардын атене үчүн оңойбу. Вечирге барам деп жүрүп тиги берметтин ичи чоңойдуң. Жетелеп жүргөн вераны кыз жеткүрчүң эралы кызыптыр кара тераны. Көшөрүп баспай койгон соң көтөрүп алган эманы. Көтөрүп алса шалактап көкүрөк башы далактап, буркуя тартып самдары буттарын ылдый салпактап. Кыз деген аттан айланып кеп, тимелең ушуну көрмөк далдактап. Ас көрүп кагып баккандың аракал салса тапканды. Эси бар бала сыздатып эн атасын тонойбу. Кубалап жаңым мода деп кууратып муңгаң оройбу. Бир мода болчу кечеги бирок бар деле кеселе. Айтылган менен болгон жок антседен айта кетели. Тар көйнөктүн этеги такымдан өйдөн экели. Жылдан эле туугандар жылып кете береби. Жылып отуруп бир күнү кимдиктен өтүп кетеби. Акыркы мода болду деп кыздар жылаңаш жүрүп кетеби. Кыстаган турмуздеги жого мына кыскарата берсең эби жок. Кадимки көйнөк дегендин карасаң азыр теңи жок. Ит жылып кеткен немеде ийининен бери жеңи жок. Көйнөктүн көрдүң шындыгын, көйнөк деп айтар жерим жок. Көкүрөк ачык, дал ачык көрүнүп каптал жак ачык. Жогору жак эле дейсиңби? Тимеле жоон санга чейин дагы ачык. Az эле жери жабылган песең айтор бар ачык. Жылмаңдап калат түгөнгүлдөр калгандай абдан жарашып. Elimde kalbay jokçuluk mınan eçaktan beri tokçuluk. İçip cep giyip abirok, iş kılbay yarım topçuluk. Altı sanaman deniz o, aldartı genin boşturup. Çiğmeden çıkan emeni çidelilep yolun tosturup. Üyreti gerek tuğanları, mındaylar düğünde kömoyun soldurup. Haken Almazbekoviç, dağı kандай dastandарды, termelerdi жазgınız gelet. Жүрөгүңүздүн тынчын алган жаз элек темаңыз кайсы? Замандаşыңыз Турсунбек дейт. Men bunu жазайын, тигини жазайын. Эртең тетиги үйдүн бурчун шубап алайын дегендей эмес бул. Başka gelip kalganda oylop kalganımdan ölmedesin. Men bu uşuna kadar sonra ver Allah'ım. Hake deyt. Baydılda menen baylanışыңыз barбы? Бар болса кандай дейт. Baydılda ököz bir okuganбыз. Baydıldanı baykemdi kanday görsem oşonday görem. Baydılda degen kim özü, başkaça bütkön til özü, özgüge teňep ne gerek, özüne teňdeş bir özü. Baydıldan üçün bir bütkön, bagına jatık til bütkön. Argın ak möngü çoku, kar çoku, ağlamda dalay bar çoku. Öydösü pası bolsa da özünçe bir yıgar çoku. Abi taygılbas bizdim Baydılda, talanttan bütkön tal çoku. Жанагы берген суроолоруңуз азайып баратат. Какен агай, бул суроомго аттуу кетси кечирип коюңуз. Сиз Ош базарында Байдыке менен дайыма боз ичет дейт, ушул туурабы? Аты жөнүмдү жазган жокмун. Кечирип коюңуздар, ачык сүйлөшүш керек. Расele. Talgaqtay men bir boz oşoğa, taң atpay varam bozoğa. Tapkanın jara teң bölgön oşul taanıştın köbü bozoda.
Ал жакшы ырас бозобуз, а бирок көп кошобуз. Акчалуу бирөө келсе деп туш-тушка моюн созобуз. Кыргызстан Жазуучулар Союзу мени жиберди. Бүгүн кечеси болот экен. Биздин атыбыздан куттуктап катышып кел. Жакында СССР Жазуучулар Союзуна мүчө кылып алалы деп документтердин баарын даярдап, анан сүрөтүгө чыгып калды. Эми Кудай буйруса биздин какенибиз эчак эле 10 чакты китептен ашык китеп чыгарып, ырлардын баары элге сиңип кеткен. Касактарда да ырдап жүрүшөт айтор. Эми жакында ошол балким 60ка чыга элек деле быйылкы жылдын аягына чейин СССР Жазуучулар Союзунун мүчөсү болуп калат, кысыл белеттүү болуп калат. Ушундай кечеде ошол белетин тапшырсак болот эле. Дале болсо мындай күндөрдү, мындай жакшы кечелерди дагы да болсо өткөрөбүз. Элге мен абдан ыраазы болуп атам. Ушундай чогуу келип, эми жазуучуларга дагы, башка эл журтка дагы сон үлгү болуп калды да. Мындай кечелерди биз айылга барып өткөрчү элек, анан силер театрга келип өткөргөнүңөр абдан жакшы болду. Эми какем ырын дайым жаса берсин. Баягы ыр жасуу деген бул бир күндө эле отуруп алып ыр жасайын десе болбойт. Анын дагы өз убагы болот, учуру болот дегендей. Мен ушу бала кезимде көрүп калдым. Жамбыл Жабаевди мен думан экен деп ойлочумун. Биздин айылга эшек минип келип эле ушу ырдап жүрчү да. Анан кийин уксам, кийин китептен окусам, ал өзү думан эмес эле чоң акын экен. Анан кээде бизде ушундай бир мүнөздөр бар. Думанага да окшоп кетебиз. Аныбыз деген баягы акындыктын өзүнүн сезимине алдырып кеткен учурда. Эми ушул какеме ден соолук каалайын, чыгармачылыгы колунан калеми түшпөсүн. Жакында СССР Жазуучулар Союзунун мүчөсү болуп калат, кысыл белеттүү болуп калат. Аны алдын эле куттуктай берейин. Aka geliniz. Оң бугун шумарак ойготого кубалап, итталаган коёндой ичкен сайын будалап, дагдаңдатып койгонуң дагы канчаң уланат, карышкырча жулунтпай деги калар бекем буладат. Бийгелем пас кылдың, бир күндө 3 мас кылдың, төөлү туурап жаткансып 4 аяктап бастырдың. Тура жолдун баткагын кээде тумшук менен кастырдың. Көк басарга чештирип, көйнөк шумун саттырдың. Эрегишиң барчылап, эң болгон шумарак эмне мынча азгырдың. Арак арнамысым арбадың, авирим бүт жалмадың. Мен арак сурап бир гана адүйнөгө барбадым. Каалаганым кийүүгө кайдан жетсин дарманым. Сурап кийдим уялбай, тиги сурмакандын дамбалыны. Кантемеми карачы, калпагымда жамаачы. Чаң бугун бүгүл ким билсин чачтарынын арасы. Коркуп ыйлайт тааныбай кошунамдын баласы. Oyumda aydan seni oyup alıp, oşonu göz aldıma koyup alıp, içinde buğulayık söz var bu deyip, izdeymin ırtırmögün çoyup alıp. Oyumda boygo seni kısıp alam, ot bolup oşonda bir ısıp alam, jaljalık kucağından erkelese, can beken jalım bolup ısıvagan, oyumda Күнде сага кошуламын, ойлоном гүлүп жайнап кошуларым. Армана аяандай болуп калса гана, азырда ошону ойлоп отурамын. Рахмат, эсе алыңыз. Анда ушул лирикадан кийин лириканын музыкасын угалы кыз жигиттин айтышы. Аткаруучулар Толкун Ибраимова жана Мамен Исраилов.
Zaman жаңы, ел жаңы, саймаланған жер жаңы, елге жерге жарашар, emki жаштарың жаңы, bir ok kızdan жигиттин болот biraz кем жағы. Жаштык сырын сезелек, жаш неме коң эселек, маңдайыңдан өпкөнүн бал муздакаң эселеп, жүргөнсүң го байкушту жүгөнү жок жетелеп. Erşip жүргөнмүн бекен, элдин көбүсүн бекен, ал сен айткан жигитиң а бир байкуш пендекен, каксам болбой жалбарып, канча сыздап келдекен. Açık sözdün ayvı жоқ, tenege gayrı жоқ, шайтан эмес кыз эмес, шарак ташып дайны жоқ, жүр деселе кай бир кыса жүрүп кетет кайгы жоқ. Сөздү бура салмайын, адатымга ардайым, турмуш өзү текшерер, тактап кимдин кандайын, уялтам деп кыздарды уят болуп калбагын. Бардык жигит бирдейби, байкагандар билбейби, көздөгөнүң табылса көңүл чиркин бирдейби, кыйшаңдаган өздөрү кыздар деле жүрбейби. Гүлдөн гүлдү тандашып, күндө бирин жандашып, акча керек болду деп ата-энесин алдашып, кыйшаңдаган жигит көп, кыз көрсө эле жармашып. Жабылалы етеги, жапжаш кыздар кечеги, бүгүн көрсөң күйөөдөн жолго салган неченин, эрге тиүү жагынан чемпион болсок дешеби. Аял албай ар жерде тойлоп жүргөн жигит көп, ошону сүндүрөнөр ойлоп жүргөн жигит көп, 40 жашында кыз тандап бойдок жүргөн жигит көп. Aldı kimdin erine göz salganlar жоқ beken, aşık bolup жүрөгүн өрт çalganlar жоқ beken, öz erinin közüne çöp salganlar жоқ beken. Бүгүн алса бирөөнү, эртең башка сүйөрү, кайбиргөдөн жигиттин калбыр болот жүрөгү, аял алуу жагынан рекорд койгон жүрөгү. Zordoп alıp ketсе деп жүргөн кыздар жоқ бекен, сыртыйласа ичинен күлгөн кыздар жоқ бекен, ошондойду жаным ий деп сүйгөн кыздар жоқ бекен. Сулусуна бирөөнүн суру берип жүрөгүн, артык көрүп үйүнөн алда кимдин түнөгүн, капа кылган жигит көп, каалап алган чөп. Zaman gül zaman bir jark etken nur zaman, tuura жолдон жаңылбас турмуш жолун билсе адам, айкын жолго чакырбай аяламга үн салам. Айга күнгө жылдызга акыл жеткен турмушта, жаңы салттуу жаңы ойлуу жаш жигитке нур кызга, бул айтылган мисалды болсун дедик бир нуска, бул айтылган мисалды болсун дедик бир нуска. Kızlardan bağırıyla zamandap diye oğluyla cürçelerim, erkek baldarda öyle kişiyle zamandap vereyince. Kızıl göynök, kızıl ışım, kızıl ala çapançan, kapıraya bir şumduktu, ben katın gördüm sakalçan. Bet aldından karasam, bek dur çalday bayağı, art yağına kudeli argınbaydın ayağı. Japırlıgan kalın çaş cevap durat alısın, echki sakal yeginde ekşep koya tanısın. Kantip şumduk debeysin, karap durup bilbesen. Argınbaydın oğul deyt, arka katın kim desen. Bulem nesi kapıra, uşun tüpte jiröbü, oylu oy öbürün düşmesin dep jirögü. Biri gülse şaraktap, biri biylep şalaktap, tuğra jolda 5-6, turuş tele dalaktap. Horok çeken albay, oyondodu tanıbay. Botom, bular kim dese,
Borс gülüp sarыбай, "Ho jarıktık karаңыз, tigon komurun karağız, oturbay bu jalmala, oşol sizin balаңыз" da. Tigi sakal koygonu, tilek mattın oyronu. Berkişimçan semiz kız beşeğülgo boljolu. Ala göйнек alaşım al arkıtıldık karasın, kaysiz katın dep жүрбө Кадырбайдын баласына. Özüңүздөргө белгилүү бурулча Какишев эжебиз Какен Алмазбековдун жазылган жаштарга деген ырын 30 жылдан бери ырдап келатат. Азыр ошол ырды ошол бойунан сиздерге уктурабыз. Күн бүгүн тура тесимде, күлмүңдөп гүл келин кезинде, ойсоңдоп туруп ырдаса, отча чибичү сезимге. Kıya günü dössün, koşulup dilimi süylösün, altıda turgana yaşlarga aytılay geççü bir sözüm. Kara köz kırgız yaşları, kara çıganday günü dössün, ay kaşık bassan jaharaşar, ay jarık sulu tün dössün, jadırap jaynap büyülüp kalı, jalındu yaşlık günü dössün, alыстап ketteri gül ömürü, araman duygana kıldı jürübösün. Ömürdün gülügünü gezinde, öküğünü salıbat sezimde, haylanlıp gelip yaş kessin, ardayım bolsun kesinde, caldıramay bir münnöz, yaşlardım bolup kesinde, suyu kaygan sulu çağındı, sunsayıp jürüp getiribe, joruğum bak kurbundunu, yolundan toskoy beşimde, süyü kızdık emesmi, süyleşip kana tursay, geçildi. Balalık baştan ötkündü, jalındu yaşlık köçkündü, sığlangan menen jaraşpay, sımbatın boydunu göçkündü, kavurgan kalak kayışıp, karıdın degen sözlerge, argatsız çettey beresin, arkаңdan yaşlar ötkündü, oşondoy güngö barganda, oylonboy günün götkörgö, men dile jüröm ökkünüp, mezgilim gana uçup etkenge. Yaşını ullan bala çağı, yaşçılık meni samatat, kanatın kağıp kayran kes, kanıma kaygıp taratat, bıltırkım bıyıl tavılbay, bırışıp betim baratat, ulu dep kevri bozulan, uyaltıp yerden karaşat, eliksen bala çağımda, yemi kaydan jaraşat, jarıketi ötkün olsun al, yaşlık sığına nege Balalı ötüp keterin, baykagan emes ekemin, sayrandu yaşlık çağımdı, sağınıp jürgün gezegim, gülügünde yaşlık barında, güllelem gülüp geçenin, aycıngı dese gebirler, karılıp seni sezemin, kançalık gayrat kılsam da, gayrılbay deken geçegim, sırdaşıp basçın aylı günü, silleri geberdim gezegin, dayraday tolkun vağıp kalı, çolpondoy jarıp janıp kal, kulpunna ersin gül ömürü, umarıdan gana yaşları ayılsal. Keldi dep kayrat tilibis, kuvandık kalbay biribis, abirok taza kırgızça süyle bizdeki kimimiz. Ayıldan gördüm bir çaldı, aydagan uyun, kuda dep. Arta turat kempiri, sobol çaşka turat dep. Жаңылет басқан наристе папалайды, ана мамалайды. Ападан мама жақшыбы, ай балдар ұшыл жарабайды.
Илгери өткөн заманда Турпандан чыккан кыркербен Анжиян тараптан соода кылып өтүп келе жатышып, алтын баштаган асыл буюмдарын уурдатып жиберишеткен. Ошол кезде Байтык хан Солтой элин солк дедирбей кармап турган кыйын хан болгон экен. Кербендер даттанып ханга келишет. Алтындарыбызды уурдатып ийдик, таап бергиниң деп. Байтык хан элдеги атанган ууруну толук жыйнап, акыры уурунун изин табат. Бирок алтынды өзүнө сиңирип калыш үчүн ууру табылбады, уурдатканыңарды төлөп берелик.